Bara góðan daginn og verið hjartanlega velkomin á þessa litlu vefstofu um, bara þvertrúarlegt samtal. Það er ekki til neitt voðalega gott íslenskt orð yfir þetta en á ensku heitir þetta Interfaith Dialogue og ég var voða lengi að reyna að þýða þetta af því að ég held að við séum bara ekkert með eitt orð yfir þetta. Þannig að maður er alltaf rosa mikið að umorða hvað þetta er. Og þetta er byggt á námskeiði sem að ég fór á út í Sarajevo í Bosníu, Hersegóvínu sem sagt það að vinna með ólík trúarbrögð og hvernig hægt að gera það í æskulýðsstarfi og þetta var eiginlega í fyrsta skipti sem ég fór á eitthvað svona námskeið á vegum Erasmus sem ég fæ einhver svona stóra bók og ég las hana bara alla í einu í flugvélinni eftir námskeiðið af því að mér fannst þetta bara vera svo rosalega gott svona að ég sletta food for thought og þessi bók já, þú veist, ég ekki hægt að kalla þetta bæklinga því að hún er alveg 100 blaðsjur og er svona basically fer ítarlega í það sem ég er að fara að tala hérna eftir og hún er til á netinu bara í PDF-formi á ensku náttúrulega. En allavega að vinna með ólík trúarbrögð, hvað er það? Og kannski bara svona áður en við byrjum að þá kannski gott að fara yfir hennan bara stöðuna á Íslandi í dag með trúfélögin. Það eru rosalega mörg trúfélög en meiri hluti landsmanna er skráður í íslensku þjóðkirkjuna eða 79%, þetta eru tölur frá Hagstofunni. Sennilega frá því upphafi síðasta árs því ég safnaði þessum tölum saman síðasta haust og þetta kemur yfirleitt inn 1. janúar hverju ári. Og svo eru aðrar svona kirkjur eru næst fjölmennustu trúfélögin og eftir þjóðkirkjunni, fríkirkjan, kaþólska kirkjan, en svo kemur ásatrúarfélagið og siðmennt. En svo eru önnur minni trúfélög sem eru minna en 1% hvert. Það sem er til dæmis undir kristintrú, það er rússneska rétttrúnaða kirkjan og serbneska rétttrúnaða kirkjan og síðan að þessi glæra var gerð þá veit ég að það hafa verið stofnaðir aðrir trúarsöfnuðir sem eru ekki inn á þessum lista en það er til dæmis félag Drúsa á Íslandi og egypsk orthodox kristni, þannig að það er alveg svona þú veist, það er meiri fjölbreytileiki heldur en þessi glæra segir til Svo eru 2 félög múslima á Íslandi, það er félag múslima á Íslandi og stofnun múslima á Íslandi og svo er menningarfélag gyðinga á Íslandi, svona af þessum helstu trúarbrögðum og svo eru auðvitað trúfélög hindúa og það er náttúrulega þannig að það er bara ekkert allt fólk skráð endilega í trúfélög og margt fólk er skráð í trúfélag án þess að vera trúað eða án þess að iðka trúna í rauninni beint. Og svo getur fólk verið með mjög sterka trúarvitund í einhverju trúfélagi eða einhverjum trúarbrögðum án þess að vera opinberlega skráð í eitthvað trúfélag. Þannig að það er svona tölurnar að segja kannski ekki endilega alla mynd það hvernig fólk upplifir trúarbrögðin sjálf og tengsl þeirra við trúarbrögðin sem eru skráð opinberlega sem trúarbrögð á Íslandi. En já, hvað er þetta þvertrúarlega samtal? Það er svona þegar samskipti sem eru á milli fólks með ólíkan trúarbakgrunn eru uppbyggileg samskipti. Það sem er svona á virkan hátt verið að reyna að efla gagnkvæman skilning. Þannig að það er ekki verið að reyna að leysa allar lífsgátur eða sanna sig fyrir einhverjum öðrum að eitthvað sé betra en annað heldur að efla þennan gagnkvæma skilning, virðingu og að stuðla að friði. Það er svona það sem að interfaith dialogues ganga út á og svona fyrir utan ef við förum út fyrir landsteinana þá eru rosalega margir og mörg samtök sem eru virk í svona interfaith dialogues en ég held að þetta hafi bara ekkert endilega verið mikið af því hér allavega ekki þannig að við sjáum mikið fjallað það hreinlega því að meiri hluti landsmanna er bara í þjóðkirkjunni og þannig hefur staðan verið lengi og einhvern veginn kannski ekki endilega verið hugsað út í að taka þátt í einhverju svona samtali að það sé einhver þörf á því en ég held að það sé alltaf meiri og meiri þörf á því núna heldur en hefur verið og þvertrúarlegt samtal er þegar bæði einstaklingar eða stofnanir taka þátt í að finna einhvern svona sameiginlegan grundvöll þannig að það eru að læra trúarbrögð hvers annars og vinna að einhverjum svona sameiginlegum markmiðum og þetta getur verið eitthvað sem gerist bara milli persónu, bara einstaklingar í sama vinahóp fara að skilja hvernig trúarbrögðin birtast hjá ólíku fólki innan vinahópsins en þetta getur líka verið eitthvað sem við sem stofnun eða
eða samtök ætlum að stuðla að innan okkar starfs eða að reyna að hafa áhrif út í samfélagið. Þannig að þetta getur verið rosalega óformlegt, eitthvað sem að gerist bara náttúrulega þegar fólk að kynnast, en svo getur þetta líka verið mjög formlegt og ég kannski svolítið svona að fara út í núna það sem svona kannski formlegt en samt óformlegt, heldur svona hvernig hægt að gera þetta en við erum að, þú veist, á einhvern formlegan hátt til dæmis í æskulýðsstarfi en samt einhvern veginn þannig að þetta sé undir þeirri regnhlífa, að þetta sé óformlegt, að fólk bara að kynnast, það ekki verið að reyna að búa til einhverja stefnu endilega, heldur bara hvernig hægt að nálgast hlutina. Þannig að markmiðið í rauninni með svona þvertrúarlegu samtali eða interfaith dialogues að byggja upp svona vináttubönd milli fólks án þess að einhver trúarbrögð komi þar í veg fyrir að fólk geti kynnst og taka þannig einhvern veginn svona ómeðvitað eða ósjálfrátt á fordómum og hvetja til svona friðsamlegrar sambúðar bara með því að efla skilning. Og í mörgum tilfellum þetta eitthvað sem að gerist sjálfkrafa bara með því að fólk sé að umgangast aðra af öðrum trúarbrögðum og það bara kannski kynnist og þá fer það að iðka eitthvað þvertrúarlegt samtal eða það þjálfast í því en það áttar sig ekkert endilega á þessari færni eða að þetta sé eitthvað sem maður þarf kannski að læra að gera eða virka hjá sjálfum sér af því að maður kannski bara orðinn vanur því, af því að maður á vin sem að tilheyrir einhverjum öðrum trúarbrögðum heldur en maður sjálfur og maður bara vanur því kannski að ef ég býð þessum vin í mat þá ég kannski ekki með, segjum svo að vinurinn væri hindúi, þá var ég kannski ekki að bjóða upp á nautakjöt í matinn. Og þetta kannski eitthvað sem einstaklingur gæti lært bara af því að einstaklingurinn alltaf að umgangast þennan eina vin sinn en áttar sig ekkert endilega á því að þetta partur af einhverju svona interfaith dialogue eða þvertrúarlegu samtali sem á sér stað bara í samvistum við vininn. Og þetta eitthvað sem að kannski fólk ásundum erfitt með að yfirfæra yfir á aðra hópa sem það þekkir síður. Þannig að það kannski rosalega gott að skilja, það nær vel að skilja einhvern hóp sem það búið að umgangast mikið, en fattar svo ekki að nota kannski sömu svona hugsanaæfingar til að skilja hópa sem að það eru meira framandi eða trúarbrögð sem þau þekkja minna til. En allan að markmiðið alltaf að hvetja til svona friðsamlegrar sambúðar. Og þetta skiptir náttúrulega máli af því að samfélagið okkar orðið fjölbreyttara heldur en það var, það meiri fjölbreytileiki og fólk líka bara með aukinni víðsýni og ferðalögum að þá líka bara fólk að ferðast kannski, ef við horfum bara á Íslendinga að skipta trúarbrögð að tengjast einhverju trúarstefnum sem eru frá kannski einhverjum öðrum löndum. Það ekkert endilega bara þannig að þetta tengist innflytjendum sem að koma til Íslands, heldur getur þetta líka hreinlega verið bara ólíkur skilningur á sínum eigin trúarbrögðum eða þá að fólk sé að flytja trúarbrögð með sér heim úr einhverjum ferðalögum eða dvöl erlendis. Og skilningur á ólíkri trú hjálpar í störfum með fjölbreyttum hópi fólks. Þannig að það líka gott að hafa annan skilning þegar maður að vinna með fólki sem af ólíkum trúarlegum uppruna. Og þetta hægt að nota þetta þá til þess að vinna gegn svona misskilningi og jafnvel fordómum og líka að eitthvað sé tabú að megi ekki ræða það. Og þetta hefur bara góð áhrif á félagslega samheldni og oft nýtist svona þvertrúarlegt samtal eða interfaith dialogues í gegn öfgahyggju. Að reyna að finna einhvern sameiginlegan grundvöll, bjóða fólk einhvern veginn velkomið, sýna því skilning og ýta því þá ekki út í, eða að fólk ýtist ekki út í einhverja öfgahyggju, því öfgahyggja á það sameiginlegt svona alla jafna að hún tengist í yfirleitt að fólk upplifir sig utanveltu og þá kannski finnur það ekki samfélag í meginstraumshópum og leitar þá í einhverja svona öfgahópa þar sem að þeim boðið að taka þátt í einhverju samfélagi og þetta í rauninni alltaf miklu frekar spurningin að tilheyra og þegar við getum skapað andrúmsloft þar sem fólk tilheyrir þvert á trúarbrögð og þá einmitt minni líkur á að fólk leiðist út í svona öfgahyggju. Þannig að þetta getur bara hjálpað ungu fólki að blómstra í svona fjöltrúarlegu umhverfi. En eitt af því sem svona opnaði augu mín hvað mest þegar ég var á svo námskeiði, það var þegar við vorum beðin að þýða ákveðin hugtök yfir á okkar tungumál og ég þýddi þetta eru hugtökin belief, faith, religion, spirituality, conviction og worldview og ég var eiginlega áður en ég fór að gera þessar glærur að þá fannst mér eiginlega allt nema kannski spirituality eiginlega vera bara trú á íslensku.
af því að við erum ekkert endilega með einhverja flokkun, einhvern mun á því hvað belief, faith og religion eru. En þetta fannst mér mjög áhugavert að það ótrúlega mikilvægt líka að geta greint á milli hvað maður að ræðum. Af því að stundum bara, við förum bara yfir þetta, því þetta getur líka komið upp í þessum þvertrúarlegum samtölum, að við álítum svo að trú og trú séu bara það sama, en hvernig einhver einn trúir getur verið svo ótrúlega ólíkt því hvernig einhver annar trúir. Af því það getur verið hreinlega bara átrúnaður, getur verið basically bara þetta belief, það að trúa bara til dæmis á ástina eða trúa á eftirlíf, en vera ekkert endilega með það skilgreint út frá einhverjum trúarbrögðum, bara trúa á að fólk sé í eðli sínu gott. Það það sem kallað átrúnaður eða belief, þetta eitthvað svona sem eitthvað svona djúpt á hjá fólki, en það tengist ekkert endilega trúarbrögðum, og þarna oft hægt að finna sameiginlegan grundvöll þótt að fólk sé af ólíkum trúarbrögðum. Og trú, eins og ég skilgreindi þetta þarna í faith, það þá frekar þessi trú á kannski einhvern æðri mátt og það sé eitthvað stærra en við sjálf, en ekkert endilega þannig að það tengist trúarbrögðum. Það getur verið tengslum við trúarbrögðin, að það sé þá einhver guð sem tengist trúarbrögðunum sjálfum, en það getur líka bara verið þessi trú og það eitthvað stærra heldur en maður, og maður getur treyst þessum æðri mætti, og það rosalega misjafnt eftir fólki hvort að það líti svo á að það sé einhver æðri máttur. Sumt fólk telur það vera án þess að það sé endilega trúað eða iðki einhver trúarbrögð, og þarna oft hægt að finna einhverja svona sameiginlega fleti hjá fólki án þess að það sé farið út í nákvæmlega einhverjar kennisetningar trúarbragðanna. Þannig að það líka hægt að finna svona hvað á maður sameiginlegt með fólki af ólíkum trúarbrögðum. Það kemur að bara átrúnaði og trú. Trúarbrögðin hins vegar eru þá þessi skipulögðu trúarbrögð, þar sem að fólk mætir kannski og tilheyrir einhverjum söfnuði, og þar oft eitthvað samfélag, og þá gengur það náttúrulega út á að tilbiðja þannan æðri mátt sem skilgreindur af trúarbrögðunum, og þetta oft eitthvað sem að fólk lítur sterklega á sem hluta af sinni sjálfsmynd, en það rosalega misjafnt. Eins og á Íslandi þá það ekkert endilega þannig að það sé rosalega stór hluti af sjálfsmynd fólks að það tilheyri þjóðkirkjunni, nema kannski þegar það að halda upp á jólin eða páskana eða svoleiðis. En svo fyrir kannski fólk af öðrum trúarbrögðum og þá það kannski bara mjög stór hluti af þeirra sjálfsmynd að þau séu einhverjar trúar. Það bara partur af einhverju sem þau hafa alist upp við og skilgreina sig sterklega með. En svo gæti þau verið með mjög ólíka andlega tengingu, til dæmis að við fer yfir í næsta andlegu tenginguna eða bara sannfæringuna heldur en einhver annar innan sömu trúarbragða. Þannig að það rosalega gott að þekkja þessa ólíku þætti. Andleg tenging það bara að trúa því að það sé til einhver æðri máttur. Þetta mjög svipað og að treysta á eitthvað trúin, sko. Þannig að það margt af þessu tengist og svipað og ólíkt, en það svona einhver pínu stigsmunur. Það kannski spirituality meira svona að maður rækti þessa andlegu tengingu á einhvern hátt, hvort sem það með fólk sé að biðja bænir eða hugleiða, og meðan að trúin kannski bara að maður trúir því að það sé þarna. Og það getur verið svo rosalega misjafnt hvernig fólk lítur á þessa hluti. Sumt fólk fylgir bara, það segir kannski bara já, ég trúi á Guð, en veit ekkert endilega af hverju, það bara búið að læra það. Það partur af þeirra sjálfsmynd, en kannski ekkert endilega að iðka það. Þannig að pointið með þessu að þekkja þessa ólíku hluti sem að koma fram á þessari glæru. Það getur auðvelt að eiga samtalið það bara hvaða merkingu hefur þetta fyrir fólk sem bæði af ólíkum trúarbrögðum eða með ólíka sýn á hlutina. Þannig að ég hvet ykkur til þess að skoða þetta og bara svona, já, þetta líka að fara ítarlegar í þetta í þessari bók, þannig að ég hvet ykkur til þess að skoða það líka. En þetta bara svona, svo við áttum okkur líka á því að þegar við erum að ræða við ólíka hópa með ólík trúarbrögð, að þau ekkert endilega með nákvæmlega sömu sýn á hlutina sín á milli, og það getur líka verið skemmtilegt að taka bara díalóg sem að tengist ekkert trúarbrögðunum, heldur kannski bara einhverjum átrúnaði, bara trúir á ástina eða trúir á bara að fólk sé gott, og og bara fá að heyra það óháð trúarbrögðunum sem að þau
tengjast og leyfa þeim þá að finna sameiginlega snertifleti þvert á trúarbrögðin og það getur síðan stuðlað að svona jákvæðri sýn á hvort annað þrátt fyrir ólíku trúarbrögðin. Svo var annað sem opnaði augu mín alveg svakalega á þessu námskeiði, þannig að það var hvernig við ræðum saman. Og ég hafði bara einhvern veginn aldrei pælt í því hver munurinn væri á samræðuformum og interfaith dialogues, það náttúrulega eins og nafnið á ensku ber með sér, þá þetta dialog, þannig að samtal. Þess vegna notaði ég þetta þvertrúarlega samtal í titlinum á þessari vefstofu. En rosalega oft og þá fólk svolítið í þessu rökdeilum eða ágreiningi frekar heldur en samtali og ég bara held að eða svona rökdeilur og ágreiningur orðið það samræðuform sem hvað algengast í svona stjórnmálaumræðu og samfélagsmiðlum í dag að maður einhvern veginn upplifir það eins og það sé samtalið en þannig ekki samtöl ekki að vera þannig að þau séu sem sagt til þess að vinna eða ég útskýri þetta aðeins nánar hérna eftir en sem sagt rökdeilur eða polemics á ensku sem bara kemur úr grísku það fela einhvern veginn í sér að allt sé leyfilegt frá persónulegum árásum til niðurlægingar í þeim tilgangi að vinna deilurnar. Þetta í rauninni bara þú veist þessi tendans í að maður verði að standa uppi sem sigurvegari samtalsins sem þá ekki samtal til þess að einhvern veginn að sanna sig og það sé allt leyfilegt, það engar reglur, þú mátt móðga og þú mátt tala niður og þú mátt bulla og koma með fals þú veist, einhvers konar gögn eða upplýsingar og ekkert endilega rök fyrir af hverju það eða fullyrðingar og svoleiðis. Svo þetta sem kallað ágreiningur eða controversy sem bara kemur úr latínu, controversus alltaf að taka hina hliðina. Sama hvað einhver segir að þá snýrðu því alltaf einhvern veginn á hvolf. Það kannski ekki alveg eins harkalegt og rökdeilurnar, en þetta svona vísvitandi ágreiningur þar sem þú tekur alltaf öfugan pól í hæðina við þann sem þú ert að tala við og þetta rauninni samtalið kemst þá aldrei að neinu svona sameiginlegum skilningi eða grundvelli. Þetta líka einhver svona keppni í að rauninni vinna samtalið en það kannski ekki alveg eins harkalegt og rökdeilurnar þar sem það bara geta verið persónulegar árásir. Mér fannst rosalega gott að fá þessa áminningu á bara hvernig við tölum saman af því að ef að línurnar eru lagðar og þetta útskýrt áður en maður fer inn í eitthvað svona samtal ef maður væri að fara í að gera vinnustofu eða verkefni sem að snýst þetta, að byrja á að útskýra hvað við erum rauninni að fara að gera og hvernig við ætlum að tala saman, það getur opnað á það að forðast allavega að það verði þá rökdeilur eða ágreiningur. Og það bara gott að líka vita muninn af því þá áttar maður sig líka á því ef einhver að mæta manni með rökdeilum og í rauninni með persónuárásir eða bara getur ekki fundið einhvern sameiginlegan grundvöll með manni, þá áttar maður sig líka á því bara já ok, þú veist það kannski voðalega lítið sem ég get gert til þess að hagga þessari manneskju en kannski bendin á að hún sé bara að nota rökdeilur í augnablikinu, bara að reyna að vinna samtalið frekar heldur en að eiga eitthvað samtal sem að við rauninni viljum kannski frekar. Rökræður svona kannski ef við tökum það svona ennþá pínu keppnisskap í rökræðum og það alveg hægt að hafa rökræður allt og ekkert og líka trúarbrögð auðvitað. En það yfirleitt eitthvað svona, það einhver virðing og einhverja grundvallarlínur sem að skipta máli, þar sem kannski fólk með þekkingu á málefninu vera, þú veist, eins og bara oft í einhverjum svona ræðukeppnum, þar sem þú þarft að vera búin að kynna þér málefnið og þetta snýst kannski að taka eitthvað ákveðið málefni frá ólíkum hliðum, en þú þarft að færa rök fyrir því sem þú ert að segja, enda heitir þetta rökræður. En já, samtal, dialóg, það ekki verið að reyna að vinna, heldur ná bara einhverjum sameiginlegum skilningi eða fleti. Á einhverjum, þú veist, það verið að reyna að komast lengra heldur en í deilum. Það ekki einhver sem á að standa uppi sem sigurvegari, heldur frekar að fá ólík sjónarhorn og kannski að komast í gegnum ólíkan skilning á hlutunum en á uppbyggilegan hátt. Þannig að niðurstaðan verði eitthvað sem að svona bara meiri hluti hópsins getur bara verið sáttur með að sé niðurstaðan að það sé ekki verða
útiloka einhvern hóp eða tala niður til einhvers hóps og þetta eitthvað svona sem þetta ákveðin áskorun en þetta alveg eitthvað sem hægt að gera og þarf kannski auðvitað smá undirbúning en það þarf ekki heldur að vera flókið, þetta þarf ekki að snúast um að leysa lífsgátuna, þetta getur verið bara eitthvað svona einfalt eins og hvernig við viljum hafa samlífi innan bekkjarins í stofunni eða hvað erum við sammála að okkur myndi líða vel með og að geta rætt það og ef það ekki bara einhver einn hópur að reyna að vinna umræðurnar þá ættum við að geta fundið einhvern sameiginlegan flöt eða sameiginlegan skilning. Og það náttúrulega einhverju hluti sem þarf í svona samtal, það eru heiðarleiki, samskipti, jafnvægi og frelsi, það bara að koma með þetta. Þá núna erum við farin að hugsa þetta út frá ef við værum að fara að gera eitthvað verkefni eða vinnustofu eða ég að hugsa kannski Erasmus-verkefni, eða sem einhverju þáttakendur sem við ætlum að leiða saman til þess að eiga svona þvertrúarlegt samtal. Að það þarf að vera búið að brýna fyrir þeim að þau þurfa að vera heiðarlegi í samskiptum og það einmitt enginn á að vera með það markmið að reyna að sannfæra einhvern annan eða snúa einhverjum öðrum þáttakenda til sinnar skoðunar. Fólk á bara að vera heiðarlegt út frá sínum eigin raunveruleika og geta og vera til í að deila af sinni reynslu, til dæmis að segja frá sínum hefðum og hlusta á aðra og læra af þeim. Og svo oft gott að gefa fólki svona frelsi til þess að kúpla sig út ef að þeim finnst eitthvað að vera erfitt og svo líka þetta jafnvægi sem að mér fannst mjög góður punktur þegar ég var að læra þetta að passa að þáttakendur standi í jöfnum fæti, til dæmis ef það rosalega mikið ójafnvægi innan hópsins sem verið að vinna með, eru mjög fáir sem að kannski tilheyra einhverjum ákveðnum trúarbrögðum, að það sé kannski rætt líka að hver valdadínamíkin í hópnum og með það markmið að stuðla að jafnrétti, þannig að það sé kannski búið að adressa það að við viljum gefa fólki rými til þess að ræða hlutina þótt að það sé í minnihluta og það sé kannski ekki endilega að tala fyrir alla sem að tengjast þeim trúarbrögðum eða þeim hópi en að þau samt að fá sitt rými til þess að tjá sig þótt að þau séu í minnihluta og bara að svona adressa kannski það að ef það getur verið einhverju fordómar sem að lita það hvernig viðhorf annarra gagnvart þessum hópi sem að þessir einstaklingar tilheyra, að það sé bara búið að ræða það áður en að samtalið á sér stað eða vinnustofan fer í gang. Og mér fannst svolítið skemmtilegt í þessu þegar ég var á þessu námskeiði að eitt af því sem við gerðum var bara að við vorum pöruð saman og við vorum bara beðin að segja hvort öðru frá einhverju sem okkur fannst hátíðlegt sem að fjölskyldan okkar gerði eða við gerðum þegar við vorum yngri, eitthvað sem að við hlökkuðum til og var eitthvað svona sem að við gerðum alltaf og við vorum frá ólíkum löndum, samt ekkert, það var ekkert svakaleg trúarbragða fjölbreytni þannig séð ef við lítum á grunntrúarbrögðin en auðvitað vorum við með mismunandi þjóðkirkjur sem að vorum þarna í hópnum og þær voru með mismunandi áherslur. Og sum ólust upp í löndum sem höfðu verið sovjersk lönd, þar sem voru í rauninni bara engin trúarbragða iðkun. Þannig að þeim fannst líka pínu skrítið að tala hefðir út frá trúarbrögðum og meðan ég fór strax að hugsa einhverja jólahefðir. En við áttum það einhvern veginn alltaf sameiginlegt að þegar við fórum að deila af okkar reynslu að þetta var bara eitthvað svona hver tilhlökkunin, hver tilfinningin og við gátum alveg svona samglaðst öðrum þrátt fyrir að það trúarlega upplifunin eða trúarbragða tengingin var allt bara fjölbreytt og ólík, þá gat maður alltaf fundið einhvern flöt til þess að svona bara já, ég skil af hverju þér fannst þetta skemmtilegt og ég myndi skilja af hverju þú myndir hlakka til þessa. Og þetta bara eitthvað svona mjög auðveld æfing sem kannski hægt að gera með fólki eða ungu fólki sem með ólíkan trúarbragðabakgrunn, að taka það alveg út og bara biðja þau að segja frá því hvernig tilfinningin var þegar þau voru að telja niður dagana í einhverja hátíð eða eitthvað sem að fjölskyldan gerði saman. Og þetta þvertrúarlegt samtal eða trúarlegt samtal, það á sér stað í svona alls konar ólíkum skilningi eða svona í daglegu lífi að þá getur þetta verið bara eitthvað sem að gerist náttúrulega eins og ég sagði áðan.
það getur líka verið einhverju svona samstarfsverkefnum milli ólíkra trúarbragða og það kannski algengara úti í Evrópu þar sem að samtök ólíkra trúarhópa eru bara virkt að vinna saman. Veit að það var stofnað eitthvað svona fjöltrúarlegt ráð á Íslandi fyrir nokkrum árum en ég veit ekki hvort að það sé virt. Það með einhverja meðlimi úr ólíkum trúarhópum en ég hef ekki séð að það hafi verið að gera neitt en það til. Svo oft einhverja svona, það náttúrulega til einhver trúarbragðaþing og einhverja svona mjög djúpar guðfræðilegar umræður en það kannski ekkert endilega það sem að þið værið að gera, ef þið eruð að gera eitthvað Erasmus-verkefni fyrir ungt fólk þvertrúarlegt samtal, þá værið þið ekkert endilega að fara þangað, nema þetta væri ungt fólk sem hefur sérstakan brennandi áhuga á guðfræði. Þannig að það kannski, það ekki það sem þetta gengur endilega út á í æskulýðsstarfi, að það sé verið að debattera einhverjar kennisetningar í trúarbrögðum. Svo getur þetta líka bara verið tengt einhverju andlegri reynslu sem að fólk gengur í gegnum. Og þetta fannst mér líka svolítið svo skemmtilegt hérna, þessi stigi hér að fara frá því að byrja, fólk rosalega oft hérna í þessari hugsun hver hefur rétt fyrir sér og að reyna að fara frá því yfir í að pæla bara hver ert þú, manneskja sem ég að fara að ræða við og að velta fyrir sér bara hvernig get ég og þessi manneskja að lifa í sátt og samlyndi og þegar þið eru farin að velta því fyrir ykkur hvernig, og það komin einhver svör það hvernig okkur myndi ganga bara ég og þessi manneskja sem ég sit hérna með og í þessum vinnuhóp eða umræðuhóp bara hvernig getum við lifað saman og þá kannski að fara að velta fyrir bara hvernig getum við farið að gera heiminn að betri stað þá eru komna svona stóru spurningarnar en að byrja smátt að frekar en að vera föst hérna í hver hefur rétt fyrir sér heldur að kynnast hérna, þetta svona eins og þegar ég var á þessu námskeiði að við vorum að spyrja út í trúarhefðirnar eða hefðir sem við hlökkuðum til hjá hver öðru og svo hefði samtalið geta farið áfram í bara hvernig getum við lifað saman þannig að við sýnum hvort öðru skilning og virðingu og svo þegar við erum komið með einhver svör við því þá hægt að vinna með spurningarnar bara hvernig hægt að gera heiminn að betri stað sem eru náttúrulega pínu filosófískar en þetta eitthvað svona sem að væri hægt að vinna með í svona hópa vinnu. Og hérna bara undir lokin að þá langaði mig að segja ykkur frá svona hugmyndum Erasmus-verkefni. Auðvitað getið þið sem vinni með ungu fólki sótt farið í starfsmannaferðir annarkvort á námskeið eða bara í fengi Erasmus-styrki fyrir svona ferðum til þess að heimsækja samtök sem að vinna sérstaklega með málefnið eða að vinna sérstaklega með fjölbreyttum hópi ungmenna. Svo auðvitað hægt að skipuleggja ungmennaskipti þar sem að þetta málefni í forgrunni þannig að það væri hægt að fara með hóp og hitta annan hóp í öðru landi sérstaklega til þess að efla þeirra færni í að vinna með ólíkum trúarhópum og þannig hægt að stuðla þessu samtali. Það hægt að nýta evrópska styrki innanlands sem að styrkja þá verkefni sem hafa jákvæð áhrif á nærsamfélagið, þessi samfélagsverkefni, til dæmis með því að vera með einhver menningarkvöld þar sem að trúarbrögðin ekkert endilega í forgrunni en eru þá partur af því sem verið að gera. Hægt að tala hefðir og bjóða í mat. Og svo hægt að vera með þátttökuverkefni sem hægt að nýta í að setja á laggirnar svona kannski ráðstefnur eða listiðburði eða fundi, eitthvað svona sem að leiðir ungt fólk saman og gefur því færi að koma á röddum sínum á framfæri. Og ég ætla að segja ykkur bara stuttlega frá verkefni sem hét Beyond Peace, af því mér fannst þetta rosalega skemmtileg hugmynd og þetta var svona ungmennaskiptaverkefni sem var á milli Bosníu, Ítalíu, Kosovo, Ungverjalands og Serbíu. Þar sem að þemað var, það voru 3 þemu, sjálfsmynd hvers og eins, sjálfsmynd, þjóðríki í Evrópu, hvaða þýðingu þau hafa, og svo fólk á ferðinni, ég þýddi það þannig, en þetta svona kannski migration of people, hvernig menning heimafólks og útlendinga blandast saman og hvernig ólík sjónarhorn mætast. Og þetta var svona sería af vinnustofu og ungmennaskiptum, þannig að þau fengu vinnustofur áður en þau fóru í ungmennaskiptin til þess að undirbúa og svo fara þau og halda ungmennaskiptinu og þá koma hóparnir saman á hverjum stað og það eru ólík þemu, þannig að þemun voru
eitthvað Beyond Nationalism, Racism og Xenophobia, þá var verið að vinna með fordóma. Svo var verið að vinna með svona menningarlega sjálfsmynd og svo var verið að vinna með þvermenning, svona menningarleg tengsl og svo var námskeið sjálfsmyndar, að tapa sjálfsmyndinni sinni, sérstaklega þegar fólk að flytja milli landa. Og svo endaði á því að taka þá trúarlega sjálfsmynd. Og þetta hafði rosalega mikið áhrif á þátttakendur og byggði rosalega vel upp þennan skilning á því hvaða áhrif menning, trúarbrögð og það að fara milli landa getur haft á fólk. Og mér finnst þetta bara ógeðslega áhugavert, þetta er rosalega stórt verkefni og ég ekkert endilega að segja að það þurfa allir að fara út í eitthvað svona. En eitt af því sem að þau gerðu í þessu verkefni sem er hægt að læra af og kannski nýta sér þótt að maður sé ekkert endilega að fara með það út í Erasmus-verkefni, var að þau heimsóttu ólíkar trúarstofnanir og ekki þá endilega til þess að fara út í einhverjar filosófískar umræður kennisetningar í einhverjum bókum, heldur bara til þess að ræða lífið og tilveruna og hvernig þá fengu þau einhvern einstakling sem að tilheyrði þeim trúarstofnunum til þess að segja frá bara sér og sinni trúariðkun og hvað trúin hvernig trúin skipti máli fyrir þann einstakling. Bara til þess að kannski unga fólki sæi bara svona manneskjulegu hliðina á trúarbrögðunum án þess að þeir væru að ímynda sér eða fylla í eyðurnar bara út frá kannski einhverjum fyrirframgefnum hugmyndum allt fólk innan þeirra trúarbragða. Og þessar heimsóknir þau hjálpuðu fólki svo að fara inn í vinnustofurnar þar sem þau voru síðan að ræða saman sína reynslu, að þá voru þau sem að kannski þekktu ekki einhverju ákveðin trúarbrögð búin að fara og heimsækja trúarstofnunnar og fá þá kannski pínu innsýn inn í þann trúarhóp. Og það var hægt að líka vera bara með svona vinnustofur þar sem að fólk sérstaklega að vinna með þennan skilning á milli hópa til þess að bara styrkja þessa hæfni í að sjá fólk sem einstaklinga en ekki bara birtingarmynd trúarbragðanna. Og þarna voru líka vinnustofur sem einmitt dýpkuðu skilning á áhrifum þess að fólk flytjist milli landa, hvaða áhrif það hefur á fólk, hvort að fólk styrkist í trúarbrögðunum sínum eða einhverju sannfæringu eða einhverjum gildum sem að komu fram á fyrstu glærunni. Og það gefur þá ungu fólki kannski bara betri þekkingu og líka orðaforða til þess að skilja reynslu annarra, bara svona átta sig á því hvað getur verið í gangi hjá einhverjum öðrum einstakling og það út af því að einstaklingurinn af þessum uppruna eða þessara trúar eða þetta kannski bara út af lífsreynslunni sem hefur markað manneskjuna. Og þá gátu þau skilið betur hugtök eins og fólksflótta, sjálfsmynd og samlífi. En það sem þurfti að gera náttúrulega var að skipuleggja þetta rými vel fyrirfram af því að þetta kannski eitthvað sem fólk ekki vant að vera í, að vera með öruggt rými og vera kannski búin að fara yfir þessar reglur heiðarleika og virðingu og auðvitað líka hvernig við ætlum að eiga samtali en ekki vera í einhverjum rökdeilum og þetta sé ekki markmiðið að vinna eða snúa einhverjum, heldur að reyna að finna einhvern sameiginlegan flöt. Og já, þetta getur haft áhrif að þetta eflir þá samkennd og líka með því að vera með svona skýra leiðbeiningar það hvernig samtalið, hvernig við ætlum að vinna þetta samtal, að það getur líka virka hlustun. Þannig að við erum að biðja þau að hlusta á hvort annað og gefa þeim rými til þess og það bara færni sem er bara góð hvort sem það í þessu samhengi eða öðru. Og auðvitað að efla gagnrýna hugsun, bara hvaða upplýsingar fá þau úr miðlunum sem þau eru að neyta til dæmis versus það sem þau sjá ef þau eru bara að tala við einstakling og fá að læra líf einstaklingsins og þeirra kannski sögu eða hefðir eða matarvenjur sem að tengjast þá þeirra trúarlega bakgrunni. Já, þetta annars bara myndin, þetta bara forsíðan af þessari bók og ég get sent ykkur þessar glærur líka því að ef þau ítið á og þá þetta bara hlekkur á bókina eða já, þetta PDF skjal. Og svo var líka annað þetta heitir ABC of Interfaith Dialogue og þarna eru bara ótrúlega margar skilgreiningar sem hægt að fletta upp varðandi ólík trúarbrögð og bara líka ólíkar
týpur af svona samstarfi og þetta var held ég styrkt einmitt af Erasmus verkefni hérna. Já, en þannig að ég ætla að hætta að taka upp núna. Ég þakka bara fyrir áheyrnina og við kannski ræðum þetta eitthvað aðeins ef að þið viljið sem eruð hérna. Sjá. Svona.